Oke, belai-belai ke hambai, tini sang sini ti promote ni just get together kaisa kok get together kaisa sang tini khaileka, abon bising tei bus kanggo sang tei bo ti promote ni bagai bahai ke sang samung tanglai abon no tei sang one shot laika, oke tei kaisa kok gangke sini ti promote ni tei bo bagai ni nahar mungna hamjagai lukurok khas rangai jotono brom agoi tongo sal brom no tei kabangma je cinti prasa dokana sokmorna ne bagai je samung tangmani abone egengso bosong khaba sabai samung tanglai tongo gechini thansani je choba je bubagrani je thansani imang ai imang nobo kabangma agency kabangma bororok abono kebengani thansana sobainani chesta khai tongo kintu chini thansana sobai maya sini thansana sobai maya sini o je thansani je choba abo tei bo krak ni bus kangwa abok thangnai jesok kono thansani choba no kebengani try khai tongthong o thansani choba no kasoi biya engke joto lokro na angobon koyo sini je thansani choba bus kangwa je jeng khaidani thangai tongmani a jaga o ke confusing eboi jeng bus kangwa tei krak jeng basalai nei abono ani tinini saklai mong tei kono sanan thanglia hambai belai hambai tini haino hai jeng mojagawo kaisa kok awai mung hai ma haino abo tini nahar mungke main gaga nahar mungni kokno susasena tini nahar mung gaga jeng bubagrani bising ti khaye je tini ti prado fano thansa khlainani abo hai jagawo kebangma nok khungo kesa keren jatre pot phayu nobar kotor phayu satung watui phayu impano abo haino tui jeng bai thangan kokya tofani thani o message noriwo chini bisingo sung jotono kaham tongo chini kok kabangma jeng kok lamjam lekha buskang samung tanglani ti tai o jaga belai kino positive result phayo angkai jotoni thani ono koimung chini ti prado fani thani wo tamu jomatia tripura deborma molsom halam joto tai baki khujagi ampan do jotono ma koyo je sabo bai sabo tamui tong abuno jeng bisi serlai oi chini dofa poro bimano khlai tong chini dofa ni bagi tamun bagi jeng soba khlaina nangnai boi suno tui jeng buskang ma thangnai abuno tui jeng serlai yana nok nukungo to kabangma no kesa kereng dini norogan mukhang bahai no kamke jengjagia phano nugui mano ani nok nukungo ani baba belai kino sorry hamia ang dini mas happy utesa noroni sympathy manan bagi saya tobe belai kino wana masyakok ani baba dini bahai nang kabrugo buskang ni salabo bahai tamu no sainia angke kai to rabai kan kamke tongkung angke sungom sekeno dukho kosto birman hungri tori tongman joraobo jotto borglona ani khulumung je chini hamia joraobo norok logi lejati tai jeng bai neng ang jeng milui no buskanggo chini dofano seng karak kheti salanyani a message no nong thani roho tai chini bisingo jotto koglam salai bisingo buskanggo bere kino positive sign chini tipra dofano thansa khainen bari jotto non bere ke hambai chini bubagra logi dikha tipra dofa thansa engkha buskanggo bo muri thamai hambai tei kaisa kok ang oro phisa kok manjui mas bisnai sini oro sini sar tongo sini sar bugin boyoso belai umur kebang tongkono sini dok ni logi takkono bo aidi soba khai themeni tabu soba khai tongo te sini loge na sikla robai baksa phamkra khini bo basa jak bono belai ka hambai maro te kaisa kebang ma oro baksa kebeng na naipon thansan sbai naipono ang da pore tu sekor se leader long tribally elakao je boro masaya manung yang tongo somoyo ei borok ni bangai asuk ke samung khaika asuk ke bo subasu khaika ingka ke botini o jaga bo ichha khaika angkule botina samurna khayoi tongni mano min nok ko kubang problem tong tui bo sapung hopung otoso kubang borok rok nini sana soben mon bai yang pen tong ni bai jor nan somai maya kaham ke kintu asuk jenggal ni singo bo tong ban samung khai tongo amo khai mane borok amo hai chini ti prahawo belai komsi ingkang hai borok rong ni bisingo seng jesa pun paksa putna senguni nai puna borok no seng a mane no seng kiar khe ka tongkhane sawo seng tam khai ni thangai tong abro seng kabang wan sok lai sanai ni si ingka bang sini je positive mane ni seng wan sok lai negative thinking seng wan sok ya tongkhen sanai ham bai seng te seng thangya te bo soil song khai tong te chinaw jara da to ni song da buddha song te kama to ren song to da pong song lemon song da khatong song jotono song kha thanse ken samung khele tangasi ingka abon ta
Bubagra ayo loktung. Bubagra ayo loktung. Bubagra ayo loktung. Tripura lai buma ayo loktung. Tripura lai buma ayo loktung. Tripura lai buma ayo loktung. Tadi kau ini thar kalau se Tripurani lugurongno kicha thaini kok sanan bagai ma basaka chini sikla bodol rajani je sanamjak abo kuno din usruya sikla ro tabo pura chobabo khorjak boni bagai lugurongno sabo rajano je sekpano uklogo usuri wana ba bin bagai kok bangi kebang ma kok sabo ako kintu nagia sikla ro je tu tongu oboni bagai ang kobong tongo chini raja এবং বুবাগরা নে ও মোটা কোনদিন কমাই থাইয়া ত্রিপুরা হাসতেও ব একটা লামা খাই ফুলুক থানাই অব বকগ্রজা এবং অরণ্য শিকলা বদর তিনি নি অমিতিম বড় বকগ্রজা যত বড় কগ্রজা গোবাং মা সুপুরনা নাইফার সুপুরি মায়া ত্রিপুরানি জি শিকলা রং আসুন ক হামবাই যত Aw, belai te kisah kok ngantai abono ai thago ate kisah message nam sungsin do pani thani wo je phaidi jeng tinini simi pang lagi nana sekarang di simi nya kai sini do fawo samung kaham tam kai khlai jakha kaham bai hamia sini jo to ni sakawon tong nang hamia nai tu kai hamia man nai kaham nai tu kai kaham man nai tini yo jagau sini taku devi ndi ba sini taku suro somdi ta taku somba taku suher somda budo sini taku akon soro joton kamamo tong sini taku toni soro da subu soro anjo ten bung priya bang tu jotono samung tam khlai pikya baik reli jola ro bo busut ke kosto khlai le pikya sini taku devi ndi taku suher de o je to joton sini ten bung nas thangye tam khai negative man nai tu bito kan ke borong ni sago mungse negative man nai norok abono a negative point o kulugi dong yawi sini to fani bodi buskarni salo bahai ke sen thansa ke samung khlai le man nai tini nukung khalai ke ngai nukung go bi busai salburu tong pan jawai susu mukhang ma somlai tini baksa ro kaba ma koksil jaka je sini taku devi bayani paper no tile ang kono sawo nukung khaga ngai je nukung kisa kerengnya anukung ragia tini okok no message na nai je nukung kisa kereng kha kok bang lai kha kok salai ke abon desa thik khlai le kai anukung buskan selote ukra ke basawo aboni buthai thayu hai adi bana bihi busai hamza laimen borose nukung khawai busabuti ingu ga aba haino chini thanza ni samgo aba haino kesa kereng lai kisa kok bang lai kisa salai kisa kathalai samung ka hamle khai thanga kai thanza ni buthai burung jari na thaine tini oro je tongai sumjok tono khabaksa bubagran